Hello guys, quick message to many people wey come out. Yes, if you know say you come out come condemn wetin Untouchable do, this message na your own. I no care how you wan feel. You understand me so? Yes, because this life wey we dey so, when you see person dey happy, happy with am. If you know say you dey among of those people wey e be say e condemn Untouchable, I no wan dey mention una name. Una know una sef. Even though na 10 seconds video you do take condemn Untouchable propose to pressure the fruit seller, this video na your own. Why una no dey mind una business? Happy with those who dey happy, mourn with those who still dey mourn. Now Untouchable come out now say, I don find love. Everybody, no matter how you take do am, person dey wey e be say e dey adopt pikin, at the end e go still marry. Person dey marry to him own sister. So for that Naija, even person dey marry, dey even impregnate even him own daughter. No dey talk of say Pressure na another family, Untouchable na another family. E help am, na God direct Untouchable go where e for meet Precious. Wetin come be una business? Since when Untouchable even find person wey e wan marry, una body no gree stay? Untouchable come out come explain, talk many people wey e be say dem don even transform am, do marriage for people. Person bring pikin wey no be him own. Wetin una suppose to even dey happy if Untouchable see person wey e be say dey gather stay, e understand Precious. I wish Untouchable no even propose, engage Precious. Me, I go vex for Untouchable. Yes, because person wey you know, wey you trust, dey cook for you every day with her own mind. You leave that person, you wan go bring another person come out, come again. Tomorrow you come dey complain. You come dey complain. Now the guy no get rest of mind again. Even many people don even turn am to enemy. Because if your eye dey Precious body, abeg, you suppose to go before Untouchable. You suppose to go. Why some of our Nigerians, their business, una business no dey hold una. Una business no dey hold una. Untouchable, na only Untouchable dey. The girl never still try. E don still help many people. Now e wan set up family. Make una leave her alone. You wey never marry, go face your problem. Or since when Precious the fruit seller dey, since dey where you dey, wey you no go even approach am say, I love you, I like you, or will you be my girlfriend? You no dey. Una just dey use am, use the picture, just dey throw away for bedroom. Now Untouchable don go there now say, I wan make her my wife. Na crime Untouchable commit? Na crime? Sometimes if una wan turn this thing to saga, make e happen. E go begin dey happen now. If you come out, I go come out for you. Let this guy rest, get rest of mind. Untouchable don still try. Now everybody dey say Untouchable go and marry, go and marry, go and marry. The girl, una no dey see am. E no still try. E try. E say make e wan dey okay first before e marry. E don dey okay. Now make e still marry, bring children to this world. Eh? Person wey fit still dey carry, person wey don carry people own, at least e don still try, make e still find how e wan take bring e own come. If you know say this video na you dey come out, some don see say gbas gbos don dey come out for inside. Some say na prank, na prank. Why you even get the mind to even come out for the first time, come even talk say na Untouchable not supposed to go, e bring himself so low? And then God, wey e create everybody, no be e say equal e create us? Why una dey say this one good, this one not good, this one rich, this one not rich? Everybody na equal for the side of God. Untouchable, wey e see Precious, see the way Precious take dey before e carry Precious say, ah, you are my daughter. Na something control Untouchable. No be only Untouchable don see Precious for that kind condition. So this head wey we dey see so, e get where e dey go. Your own head get where you dey go. Una wey dey condemn Untouchable, if you never marry, go still pray make God direct the right person. Or if Precious come out come dey say wetin be say, maybe music wey dem dey sing follow am, e dance to the tune, e no behave like good girl. We dey here now. We dey here, make we begin dey remember am many many things. I believe say Precious no good. Untouchable, as me know Untouchable be, Untouchable na avoma. E no dey keep anything for mouth, for mind. E no dey keep anything for mind. Untouchable na Ivo man. So make una stop to dey condemn this guy decision. Happy with am. When I see Untouchable that day, I happy with am. Because I don fit do video when three of them, I be one short girl. I wish that one now Untouchable man propose to. Maybe everywhere we for not know who be Untouchable again. So when you stay with person, you dey progress. Always make sure say that relationship with that person take am to another level. Both of them dey happy, as they dey happy together, prank themselves, do themselves. They never come and say, "Precious, anything, if it's stand there, you go stand." You think say na all girls na go fit do that kind of thing? No be all girls. Some girl go tell you say, "Ah, good wey you do for me, no, e never reach the one wey you take dey control me." Some girls go tell Untouchable like that. But if Untouchable say, "Stop, don't do this," she go obey. She go obey. Many things dey wey Untouchable don take try am. Many things dey. So make una no dey carry come out, come dey talk say, "Untouchable, why you do this?" Untouchable, congratulations once again. Okay? Do the needful. The needful now say, as you come still get name reach, so try as e dey hot now, as e dey hot for their mind, say you no suppose to do. Do am double, do am double. Go do marriage instantly. Who wan kpai, make e kpai for another person problem. You hear? Untouchable, do am, do am double. You understand? Who wan kpai, make e kpai. As e just dey hot now, they say they no wan use eye see you and Precious. Just go do marriage, put for Precious head as we dey talk now. Go do marriage for Precious head, so that who wan just, who never just, maybe who escape the proposal, make you just follow the marriage comot. Yes, make we know how many people remain for the earth. So my people, God bless you all for watching. I remain my humble self, Woto Woto TV, aka Latest Aproko News TV. Like this post, share this post, guy, because I just say make I come reply. I see Untouchable video wey be say he do. Even the one wey Koboko take even go there, go there take dey miss yarn. Eh? You of all people, Koboko, Koboko, Koboko. If God put you for better position, arrange yourself. Why? Because if you fall from that place, you go come empty like dry leaf. You go empty like dry leaf. So make una dey coordinate una self. So God bless you all. Share the video, guys. Bye.